cov phooj ywg sawv daws na. Hnub no ces nrog kuv tus me ntxhais wb pais de txiv maskidais na yom. Hnub no siav siav lawm ces wb de ib qho txiv maskidais es wb yuav xa mus rau niam tais lawv puag pem lawv zos na, mus li 2 xuab moos tom ntej no thiab os, mus peb mus ua ke os seb zoo li cas na. Ces cov phooj ywg nrog kuv pais na, wb pais de txiv maskidais na yom, mus ua ke os, nrog kuv los mus ua ke na. Nej tseem ib txhia nej tsis tau paub txog cov txiv phuab las no yom. Txiv phuab las tim ub ces cov ntsis, cov paj zoo li no na. Cov no yog Hmoob cov txiv phuab las os. Cov ntsis phuab las zoo no cov paj na, ces lawm hnub nws txi lub txiv phuab las ntsuab ntsuab no yom. Ces zoo li no na, ok. Ces los peb mus de VK cov txiv maskidais na, seb puas tau siav rau hnub no yuav de mus rau niam tais nkawd puag pem niam tais tsev na. Kuv nrog kuv tus me ntxhais wb tuaj mus de txiv phuab las, de txiv maskidais na. Ces tam sim no ces tsis muaj sij hawm, VK tsis tau muab ua cov ntsis ntawd txiav na yom, tiam sis pab pab, tiam sis peb mus ua ke, mus de seb zoo li cas tso. Ces peb mus ua ke na. Ces cov phooj ywg, los na, los peb mus seb puas tau siav na. Hnub ib peb kuj de de lawm thiab na, siav zom zaws thiab os, zoo li no. Luaj no, saj tso. Qab zib kawg. Los no, los no, seb siav no na. Nej pom zoo no na. Zoo no na, zoo no na, siav, you see right there. Zoo no na, ua yuv. No, ces kawg kuv xuas tes de no xwb los kuv tsis xuas txiab li na, txiab ces poob tag li os, zoo no. Ces tej zaum tsis txiav na, txiav txim siab xuas tes de no xwb na, ok. Ces peb los mus ua ke na, seb de tau li cas na. Ces los peb de na cov phooj ywg na, kuv kuj tsis xuas txiab na, kuv xuas tes de li no xwb kom nws ceev dua yom, rau qhov tias koj xuas txiab ces nws tsis siav ib ce ib ce na yom, ces no nws zeeg tag ces poob lawm na. Ces los na, los nrog no na, los seb, los nrog Maiv de os lawm no. Txiv nej pom los siav zom zaws na, lub vij no zoo, lub vij no zoo tiag tiag li os. Cov no, cov ci nplas no ces tab tom qab qab na. De mus rau kuv tus niam laus na, kuv yuav mus li 1 xuab moos tawm tom ntej no thiaj txog pem nws tsev os cov phooj ywg. Es kuv de mus rau nws noj na, lub vij kem no ces siav siav li lawm ces tuaj ces fawb li no xwb tiag yom, ces qhov twg siav ces de qhov twg xwb no, ces de li no na, ok. Nej saib ncw npaum no na, ncw cuag no, siav siav os. Mus deb deb, mus mam mus ncaj ib zaug li no ces laj laj mus li ces ua yuav poob zom zaws li na. Lub vij no mas zoo nkauj tshaj plaws li no cov phooj ywg na. Dhau lub vij no kiag ces thaum lawv siav tshaj qhov no ces nej tuaj nphaiv no xwb ces poob puag lug li na yom, ces cov no twb tsis zoo na. Ces yog koj cia kom siav siav ntawm tsob ntoo, koj mam de li no xwb no ces, ua yuav poob tas li thiab los. Kuv tsis tshua keej de txiv li VK. Yog VK tuaj de mas nej thiaj pom cov txiv zoo nkauj. Tej lub no ces txawb saud xwb, poob cov loj loj rau hauv lawm yom, kuv mam mus khaws na. Siav tiag tiag cov phooj ywg, ces ib pliag seb de tau zoo li cas no ces kuv mam rov qab thaij rau nej saib na, ok. Ces nej ua siab ntev nrog kuv tus me ntxhais wb de txiv mus rau niam tais lawv noj na, siav siav ces kuv maj mam de li no xwb na. Ces de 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 kom tag cov txiv no es koj xaiv es cov ci ci no yom, ci ci. Ntxim qab tiag lawm nej pom. Wb ib leeg de xwb ces tsis lom zem na. Tiam sis mas ob peb leeg de na, maj mam fawb li no nqis hav na, ok. Fawb li no na, ok, ces peb mus de ntxiv na. ces lawv yeej siav siav lawm os, cov ci ci li no ces yeej siav siav lawm na. Zoo li no na, ces de lawm na, tsis nqa txiab tuaj na. Hnub no es tuaj de txiv mus rau kuv tus niam laus noj, nws nyob deb deb, nyob nyob mas mus txog ib zaug pem nws xwb na. Ces hnub no ces yuav mus pem nws hmo no no ces tuaj de txiv nqa mus rau nws noj thiab mus saib nws na. Cov txiv no ces siav kawg nkaus li os, qab qab zib kawg nkaus li na cov phooj ywg na. Leej twg nyob ze tuaj peb noj ua ke na. Tuaj peb de txiv ua ke os cov phooj ywg. Lom zem tshaj plaws li os. Nej nyob ze tuaj peb de txiv na, tuaj ntawm VK teb os. Tuaj nrog kuv de txiv ntawm VK teb no na. Hnub no VK mus hauj lwm lawm es kuv tuaj de txiv, de txiv xa mus rau kuv tus niam laus thiab cov me nyuam lawv nyob puag pem tsev. Mus ob xuab moos kev mam txog ces laj laj mus ces mus ncaj li no ces de ib co xa mus ua ntej na. Leej twg nyob ze tuaj peb noj ua ke na. Tuaj peb de txiv, tuaj peb noj txiv ua ke, cov txiv no VK cov txiv. Ua yuav poob zom zaws li. Cov txiv no qab qab zib kawg nkaus na. Yuav poob av tas li. Yog VK cog na, txiv organic na. Txiv no ces tuaj tuaj ces ua yuav cov phooj ywg, twb tsis hais qhov noj na, tuaj de no xwb mas txaus siab tiag tiag li os. Yuav npag kiag xwb ces poob tag los li, poob zoo tag kev li na. Saib mus no na. Hnub no ces yog tuaj de txiv ib leeg xwb tiag. Nej puas pom kuv de txiv? Nqa lub thoob tuaj de, ncw tas tas li os lawm. Cov phooj ywg na, los de txiv, tam sim no rov qab los txog koog ntawm no lawm yog. Ces koog ntawm no ces siav kawg nkaus li na, saib seb, siav cua no, cua no xwb na. Ces de cov no na, de cov no tag nrho ces tej zaum mus tsev no yog, tsis muaj sij hawm lawm na. Ces mam saib seb tau li cas os. Los peb de txiv ua ke os. Kuv mas tsis hais qhov noj na, hais qhov de no xwb. Kuv mas zoo siab tiag tiag cov phooj ywg. Cov phooj ywg, sab tiag tiag tsis yooj yim kiag los nrog kuv rov qab de cov txiv muscadine no ntxiv na, ok. Sov tiag tiag, nej tsis paub tias tuaj txog nram teb no ces kawg tias yeej muaj yoov tom thiab muaj txhua yam ces yeej tsis dog dig li na. Es los peb mus de txiv dua, de kom tau ib qho txaus yuav xa rau niam laus na. Los peb de ua ke na, nrog kuv de cov txiv no na cov phooj ywg na. Yog yus ib leeg xwb mas khwv tas tas li na. Tshav ntuj los kub li kub thiab tsis paub hais li, yog tshaj qhov hais tau li. Hi Ginger, kuv tus me nyuam aub los txog ntawd. Tsam no vacay los txog no thiab. Sab dhau, vacay ces los nram tsev qaib los xwb, sab kuv na. Sab dhau. Tau los cov phooj ywg, cov no cov ntsuab na. Cov ntsuab cov dawb os. Ua li ntawd na, los peb mus tsev na. Sab dhau lawm, coj pais nti. Mus tsev los hnyav tsawv thiab lauj. Pais lauj, peb mus tsev lauj seb tau ntau li cas. Kab tias txaus niam tais noj lauj. Mus na, nrog kuv rov qab mus tsev na. Mam muab sau rau lub tais, hlib nej saib saib tau ib tais phwj phwj los li cas na cov phooj ywg na. Muaj cov ntsuab, hom no yog hom liab na. Cov wb tsis de qhov liab, cov no cov liab cov phooj ywg. Cov dub dub no, cov dub dub no siav. Kab no cov liab, cov liab no tseem siav tsis tau heev na, kab no na. Kab no nyuam qhuav pib xwb no, kab no kab liab. Kab no yog kab liab na, ok. Tab tom yuav siav xwb. Muaj ib co kuj siav thiab lub no. Kab no kab liab zoo nkauj tiag. Los, de ces xav de xwb tsis xav mus tsev li na, mus lauj. Sab dhau lawm. Los mus hliv seb tau npaum cas na. Hliv seb tau li cas. Kuv ib leeg de xwb, kuv de ib kab xwb os. Cov phooj ywg, ib kab ntau xwb twb siav kawg li. Wow, hliv tsis tag. Ub, soj, tau ntau tiag yom. Ok, ob phiab, ob phiab, ob phiab na cov phooj ywg na. Zoo li no na, cov no yog nej tsis paub ib txhia paub yom, txiv muscadine na. Yog de tom ua nim no vacay teb os cov phooj ywg. Es ua tsaug nej los saib kuv cov txiv kuv de hnub no na. Peb mam rov qab sib ntsib dua rau lwm zaus. Saib nws noj, nws khwv khwv cog li na.